mi, mayê mi qirbanê tu bo. Ci ra zaf hes kerdê. New yo çi nameyê Nesîba yo cinîyêkê derg bîya, ensarî bîyo. Ema Peyamber Mekke de bîyo, bey'etil ula de şîyo îman bi, Peyamber ardo. Hîrî cinî pîya 70 merdim. Zaf Peyamber hes kerdê. Ina şino Uhud, birîndaran tedawî keno, aw beno birîndaran. Doktorî çî kirito, doktorî bîya, cesur bi, cinîyêkî cesur bîya. Anîyeno, Peyamber hat, tay merdimî hetî muşrikan dormalê Peyamber guret. Hewa vano û a mavê xo erzeno. Kalmê xo geno û vazdano venda lajê xo, van lajê mi bê. Êro xira ma rojî ma o. Şino vernîyê Peyamber. Vano, ya Resulallah, pî mi, may mi qirban ti bo. Ti çira ti têna verdê? O kalmê gen, kalmê uca ra mîyanê birîndaran kalmê gen şin. Xo keno sîper, vernîyê Peyamber, vengî jî berz bîyo. Vano, ya Ensar, ya Muhacirîn, şima çira Peyamber têna verda, şima çira rema? Ha bêrên, ha bêrên, qêreno. Allah Allah. Ina laj xo ra va, laj mi, eger ti êro gunê xo nêrişnî, ti rayî di nêşîrî, eşîrtî xo ti rê helal nêkena, emey xo ti rê helal nêkena. O xo keno sîper, kalmeyê desto, lajî şehîd kono. Wextê şehîd kono, şa beno şûn lew padano, şitî min, emey mi ti rê helal. Ti çi lajêkî baş î, ti ray Hezret Muhammedî şînî. Ti ki vindeno, Peyamber vano, Nesîbe, ha ew laj ti kişt, qatilî hûn. Remeno, qatilî laj xo kişeno. Peyamber vano, çi mi ti roşn? Va, ya Resulallah, wellahî mi rê ena mevaj. Wellahî mi qabî lajê xo nêkişt, mi qabî tu kişt. Wellahî mi qabî tu kişt, mi qabî lajê xo nêkişt. Ina ay ra vaj, Homa xêrî tu qebul. Ina o kalme gineno, ina mileyî, o yo tikî goşt têna maneno, leqeno, firset nêvîneno. Çimkî hücum kenî. O nigî xo dano ser, o qisme. Nê dês xo. O hücum ke anî gun şino. Hafte qêreno, vengî şino, sahabî pêr yeno. Xo keno sîper. Ay tîr yenî ginenî ci. Ina wext herb xelisîyeno. No ay çî xo geno. Milî xo. Lew dan pa, hes keno. E, eman ti çi çîkî rindî, ti ra Hezret Muhammedî şî. Ina o zaf qîmet keno, zaf hurmet keno ci rê. Beno defin keno. Zaf va şa beno, en şa beno, ti çi rind. Ti ray Hezret Muhammedî şî, ti qîyamete de benî şahidî mi, ez rayê ti de, rayê peyamberî ti de. Eno dês mi amo cakerdiş, gunî mi amo rişnayîş. Eno kêf keno. New vano, ya Resulallah, înşallah dua bik. O Homay Teala dinya de axiret mi tira nêvisno. Dinya tu tede çinî bî. Axiret de ez ti nîmîya nêwena. Cîhat. Ino çiqas sahabî vîneno, sarê xo yetê, he. Şima peyamber ca verda, şima remê. Ino îman nesîbe bes û tu zaf. Ma rê ki yo xeta ki kerdo. Tu bes û tu daîme heqaret ma kê. Tamam, ge men soz da. Gerek men Hezret Muhammed mudafaa bikim, ma soz da Homay peyamber. Ma dayê. Senî ma ca verdê remê. Zaf cesur bîya. Ne peyxamber daîma hes kerdên. Ameyê camî dî. Çiqa qayîl bi, çiqa ameyên mexsûs selam peyxamber kerdên. Ena ente bi ebî we ummî. Ya Resulallah, pî mi, may mi qurbanê tu bo, ez qurbanê tu bî. Vatê hesrî amê. Zaf ci ra hes ken. Ay, çi bîya. Yo jî, cinî Abdullah mêrdê çi, wiş roj Uhud xeber ame va peyxamber şehîd koto. Eqlê xo vîn kerdo. Heskerdiş eqlê xo delî bibi. Yanî ray ra şîne. Peyxamber persên, peyxamber çaw ame raşt û amo. Ci ra vanê, binê tu şehîd kot. Înna lîllahî. Vana ez peyxamber persena. Ancî persena yew vano, laj tu şehîd kot. Înna lîllahî we înna îleyhî racîûn. Ancî perseno vano mêrdê tu şehîd kot. Tikî vindeno. Ancî vano înna lîllahî. Ew çax peyxamber vejyeno û xwu erzeno ninganî ser. Vano men, vate men çim gina tu, her çî men xwu vîra keno. Her çî wa qurbanê tu, ma pêr qurbanê tu. Peyxamber ci ra perseno. Vano wextê ti ra persê, ti ra vat laj tu merd, tu vat şehîd kot, înna lîllah. Birê tu, tu ancî va. Mêrdê tu çira vinetî? Vano ya Resulallah, çîk nêbi? Nê. Kot mi vîrî, heşt kênê mi estî. Ene heşt kênê yetîm mi di mi vana ez senê ena wey ke. Ene aw kot mi vîr, ez aw çand tikî vinde, vajî mi va, seke. Tu yî mi, çimê mi gina tu yî. Mi ay xo vîra kerd. Yanî mi qabî çîk nîbi, ma ez ene heşt yetîman senî wey ke. Nêko ez ver kota mi, mêrdê mi şi. Nê, wele, wa tu vanî bi, tu weş bi, her ma pêr. Pêr ma şî. Yanî ay daîma hes kerdo. Daîma amê peyxamber, kê peyxamber ver amê kê. Tede qal kerdên çî, tira sualan, sual kerdên peyxamber ra. Çî tira pers, persê peyxamber jî zaf nîna, goşdarî qalî kerdên. Yîn qal kerdên. Sualanî cewab dîn. Merheba vatên, xêr şima xêr amê. Zaf persên peyxamber. Şefqet zaf ramojnên. Wext nêbîyo. Ha? Peyxamber wadê Hezretî Ayşe di kênê tebî. Amo te Hezret Ayşe gêro kê çîk çinî yo, yo xurme têna di. A xurme da cinî, cinî gureto. A xurmê xo kerdo di cê, nîmêk da kênê xo, nîmêk da kênê xo. Peyxamber jû uca bî. Ino memnun çî bîyo, a wezîyet şefqetî dîyo. Vato kam cinîya di kêna bi dînî Îslam terbiye bikir, bi misilmanî terbiye bikir, biyar meydan, ona kerde ez yî cennet de amay. Ez aw cinî di cennet de amay yo. Giştî xo. Yanî mizgînî cennet de wa cinî. Cinî şa bîya. Nare vato kam cinîya di kênê xo ya, cinî xo bi dînî Îslam bi terbiye kerdiş, misilmane wê bikiro û ez kefîlî yî cennet ya. Ez kefîl ya. Kam dîna bena şekil û peyxamber kefîlî yî cennet ya. Ez yî ambazî yo, ez kefîlî ya. Ew zaf. Terbiye biko bi dîn Îslam. Çik persin? Şima çira nîyard? Maşallah, mîkrofon. Sağ olun. Vat in îman, in olay, ma mewcud bo, ma benî ehlî saadet. Ma benî embazê Hezret Muhammed pîya şin. In zemanî derecê, in zeman derecê sahabîyan. Kamo bi xeyrî vatişî Homê, bi xeyrî vatişî Peyxamberî Homê emel nêkiro, yanî bi vatişî Homê emel bikiro. Bawerî pê biyaro, ez ê vatişî Homê tê bigîro. Bawerî bi vatişî Hezret Muhammed biyaro û ez ê vatişî Hezret Muhammed tê bigêro, ben ehlî saadet. Îman jî ino, ino îman xelesneno. Eger merdim bi vatişî xeyrî Homê tê bigêro, bi vatişî xeyrî Hezret Muhammed tê bigêro, hedê yin bikiro, yin ra hez bikiro, zê yin ray ra şêro, aw merdim rî cennetî. Ha malla beno, şêx beno, çi beno, nimaz bikiro, rî cennetî. Çira? Beno şirk. Homay Teala emelêk hedê vatişî Homay nêbo, emel hedê vatişî Hezret Muhammed nêbo, aw emel qebul nêkeno. ولا يقبل منه صرفا ولا عدلا. Nê sarf, nê edl, yanî nê çîkî qebul nêkeno. Eger hedê vatişî Homay tênî, eger hedê vatişî Hezret Muhammed tênî, pê emel nêkiro. Fayde çin. Ay ra êro zaf misilmanî est. Nimaj kenî, zaf emelî rind o, lakîn bi vatişî xeyrî Homê têgêrî. Vatişî xeyrî Homê bawerî virazîyeno. Bi vatişî xeyrî Homê bawerî virazîyeno. Xeyrî Homê ra hes kenî. Xeyrî Peyxamber ra hes kenî, zê yin dima şinî. Aw qebul. Ina ay ra en bikin. Vajin, ma bi xeyrî emrê Hezretî Muhammed, bi xeyrî ray Hezret Muhammed ma ray çoy di nîşin, ma bi emrê çoy emel nêkin. Qedîyo. Bawerî ma bi vatişî Homê esto, bi xeyrî vatişî Homê çin. Bawerî ma bi vatişî Hezret Muhammed esto, bi xeyrî vatişî Hezret bawerî ma çin. Dînî ma aw, Îslamîyet ma aw aw. Ger ma ina şekil îman ma di bibo, Homa emelî ma qebul keno û gunanê ma jî ef keno. Lakîn eger bi xeyrî Homê ra hes bikiro, bi vatişî xeyrî Homê tê bigêro, meylî xeyrî Homê bikiro, peyxamberî Homê bikiro, vajî ez embaz şima, ez jî şima ra, şima jî mi ra, vajî wela elaqê bi Îslamîyet çin o, bi Hezret Muhammed çin o. Qebul nêkeno. Inay ra ma gerekî xayê ma aw bo, wellahî vatişî Homê ra raştêr vatiş çin a. Vatişî emrê Hezret Muhammed, vatişî emrê Hezret Muhammed raştêr emir vatiş çin a. O kam xeberê Hezret Muhammed kerd, kam vatişî Hezret Muhammed têgêra, wellahî hem dinya de hem axiret de ezîz bîyo, serfîraz bîyo. Wellahî kam xeber nêkerd riswa bîyo. Peynî de riswa bîya. Îflas kerd, riswa bîya. Inay ra bê ma çirrê hecî ma Palewî bi xeyr bi Homê Peyxamberê Homê ma îtaê çoy nêkenî. Ma îtaê çoy nêkenî, çoy ra hez nêkenî, emrê çoy dima nêşkenî. Îlla bi emrê Homê dima, Peyxamberê Homê dima şinî. Heta ka ma şî, elhamdulillah, ma ena bi ca ard. Enka ra pey ge ma dewam bikin. Ya sistayî ma de nêviraz. Wa şeytan ma nêxapîn. Ma ena wazîyet şîn ma, ma soz da Homê xwu. Sahabeyî va, ma soz da Homê peyamberê xwu. Aw ra ma sarê xwu da, aw ra ma şîn, ma çîk lazim. Ke ma vaj. Da wa bide, nêda jî wa. Ancî ma a ray xwu rê şî. Da jî wa bido, nêdo jî wa. A ray ke ma şî. O gerek ki her kes bizan. Nê ma tabî Homê, peyamberê Homê. Bi xeyr Homê, peyamber tabî çoy nî. Çoy de ma nêşinî. Çoy de embazî nêkenî. Ma nêvanî ma şima ra yê. Nê, ma gerek her kes bizan. O çik nê ma gerek teresî ma qebul nêkenî. Teresî qebul nêkenî. Heta nê ma nêkenî. Amîn ya Rabbî ti ma îmanî kamil ra, emelî salih ra mehrûm nîk. Daîma ma bikî mutî vatişî xwu. Ma bikî mutî vatişî peyamberî xwu. Daîma ma vatişî tu xwu di biyarî ca. Ma vatişî peyamberî tu xwu di biyarî ca. Ya Rabbî, ina şeref ma rê îhsan bik. Roj ma yenî huzurî tu, ma bi enî îman bêrî. Ma bi ena îman ma biresî Hezret Muhammed. Kî îmanî ma rê çîk zur çinî yo. Mergî senîn o?